Edaku akabauku di mamu aka di neson aka geling nami neson. Lalu jalo jahamu sian natuari tak sadarion. Si modati ba tarok turi bata. Sei gajang mau murbuna, si kurang mau sarya muna. Asarong liar muna Tuhan ya kaula-ula muna. Sehino maka papahanam muna hujulan darion. Sejumalono maka berekku sikola. Sesaat nomor pangkat. Sila mula pe ano kamu na kada perseraka sudi akai tadi se Tuhan matong na mga ramoti saya roh hamu na kaningan saya mamula dama sudi hamu na padoki boliate marhonokku hamu na sudi Halo jauni kerajaan yang boro roh hamu madapotok kami akka udah muna takasuida hami lumobi dia kapangorupian na pinatupa tuhami hula mula marhitema kerajaan yang boro akan boro bolo tumpe hamo ta muliate na bu potawan dia ni martang yang mama tong tua mata nomor 2 di bata anggiat to karina mangito totok kamu di bagasan hai pason lumobi ma di seluhna dia ka boro bere nang ibe bere nami nang di tano perserahan ibe nang di huton asimar rohani tu hata asanggiat totong di pasu-pasu nasida jumpa ka nani jalan nasida kerajaan yang boro bolo tumpe hata mulia tanda boleh bersama, takas doh butuh kami. Ya kapak kuling nami, kami siap kulah muna. Mulai siya natarborsin uloton, langsung terbaik dia kena mengurangi. Siap kami ya kulah. Marhita maka raja yang boro kena boro. Marsia jua mahita dia kalau nabi kurangi. Asang giat dia karena mengikuton, boi yaki, boi tabarida, tapatarida dia kadus ni rohatai. Nasi sada tahita, si sada ulaun hidup ni rohan nang di las ni rohan. Asada horom matong. Soal hati ni nama tua nama dokon asane batikon hujur ma di topi napa tungtu dia pihak kamu dia kerajaan yang boronami manglaka tu sima dapotan aka parsaulia asa sama solo satu betin di 300 leleng mahita mangolu sama tu banggabian sama nang tu parhorasan bolo behata na cepet na buh pata udoko kami so nama kalmate di haroroni ae raja dia kasel nang boronami akan boronami sibuk bote masak kami ula muna mau lihat mak beda bang ma di hami si tio las badomu ma tu hasatan Kenon disikak ni pangidon nami ditangyang nami asimarwan itu hata asanggiat disaluhut pinopar ni dabangon lumumi dipahopu saluhuna pahopu sia nanak pahopu sia boru asanggiat dia karena nama inghoton totong dia sida di bagasan kalas leroha pepeng sarumatua lumubi anggiat dia karena mangihut dabo akan ini jalan nasida jubba akka nani luluanna marhite nasi sadata miya kami non lumubi ma di sahla di damang nang jumulo pahorason asanggiat do mara siya tonga nami lumubi ma siya nakka pinopornon bedamang naho bertusi udah marhusi doang
Amang su nami takas berkamu perjong-jong ni bolo pemerintah. Gabi. Ima sisa ada las niroha, do sisa ada dok niroha, natulu urung. Lorong opat, 5 do onom, maka suhut lorong opat. Gabi. Alai maulo pedang dison, nakiningani adong halangan sel lorong 5. Gabi. Onom mate, onom batu garut. Gabi. Alai nang dison mana si dedah, halangan nadeng gedok. Jadi merhitihoni mak di hamuna suhu bona sian awal satu songonari upah itu tami dulu non jala dok kata na tuan nama dok silam lam ururu silam lam itu ba danak nang baru ngutungut los sudido di bagasan akal sneroh sedari orang itu alai las neroha tang pukat dolapatan nama nang nasing dan adong soario ribuan itu tujuan nami. Agiat ma di pas-pas tu hatta ma ulot tahun terlalu ma hamuti nading ni amat tahun. Saya lam kuding ganna jala lam tu sadani roha doh davo akan ni luar jupang jenal hamuna tu bulan dari on. Molobe songonor di haroro nami sian dong sahuta natutani huta rap didampingi do pemerintah tempat dohot sekalian do pangulan huriatta. Otik sepola gudang, otik sepola pujion, gudang sepola hataun. Na boy terpatu pahami ima sangat turut berduka cita di tengah-tengah akal lingkungan masyarakat na saparadatan balas marohamu moltuk songonope na boy terpatu pahami saya atsimot tu sira tubuh moku guda teh sira masron nami ba songani mah hata jolo sian da tutu pasa majo tu lorong opat Jadi tutu di natulang ni ba keluarga besar mah keluarga pembersih kasih otang.
Devalatikyon na tulang rohami. Siap pemerintah desa imana pawahon na si sadadok di roh kita imanong marhite di alat tuhatta ima tulang na taholay ngaw. Marhite tamyang di salhu nula-hula na tulang. Song-song ni dot kami nung asahutam. Ang giya ma di jalo tuhatta ima tulangon di tang siyamun nay. Di tabay Tuhan di natulak ko kasihaton panjang di umur. Devalatikyon na tulang di haro nami arong do di papunghami siya kami imadong sa paradatam sayang gia menatulang asim may itu sira tonggi may itu gula pargurahon na tulang ima ditik kiparlawan na tulangon tugsongoni pehata na buhay terpasataw na tulang siya pemerintah desa dong sa paradatam mo opat lima onom lasmarohan na tulang mula tema. Jadi pirasa mamusehat sotik tu bangunan huria mau luar lebih kurang pe mulai Duluan na marapok ni roha. Bison, hamiro, sian sa Korea, ima atur berduka cita rohami di parporka ni natutuat tahun. Jadi sayang giat manian, songot yang nami song Korea, saya cepardo mana natutuat tahun di harajaon di debata. Menurut sonop peno yang perro nami, dihamu kasu nami, palas marohamuna. Bison cepat pahami, ima songon siluar di tangan nami, songon namang rupi tangan muna. Sehingga matutu upak ke munaon, hundaringkan, ima parporkaton, natutuat tahun. Saya simaroh ni mata debata, saya asim mau tu sira, manis mau tu gula, nalapak ke muna. Untuk songon ni pesa nyata, songon sek kami pengunan huria, palas maroham mau lihat mak. Mau lihat ya. Ini roa, kalau dia pangapuan, kalau untuk usaha di mga penok kami itu las Allah perantau. salnapu. Tam hamyak ka ibotong mangidoho tu Tuhan di gomos dilihat di hogogu. Asal kia mersehat tujulan dari on. Lau mau mudah-mudahan ke papumon. Mula songro dia ronami to las marham denang dah. Sudah buat memahami. Jadi buah hira-hira. Malot terus sahuta sok songon di manang pambarata setempat doho didampingi panggulan huria. Asa di bagasan las niroha kami rap do suton malot termaniak kami di pokok dalam manon dalam mangaliak di rencana orang nami las marohamuna jadi imamang pambazo nabaga kijo banjo tortoran nabi mang.
On nama terakhir dari kota ada dua. Inna roha dengan pala songol dia bete. Dengan pala si sada benok kita mendoha tak. Inna roha. Ada tabak ke manusia di roha. Nasa buhabe di pasarangan ini nama teh. Di pasarangan ini nama pasal toto tu dah mengon. Nahu bertusima, nahu bertusi. Boleh bara di bukson. Siraro nasu martehe. Siraro. Bukson. Kolan di pasaha sirai. Ino katana tunda di bagas rohana beni iba. Udi rohata teh. Adong do. Gosi muna. Sian nama muka nama lo nami takas do ilalok kami pangurupion di Tuhan di tonga-tonga nami. Marhitema sa nama di kopi. Di stop kenayon nama lo nami tong do makilala kami na jong do Tuhan di tonga nami. Mulai sian nama muka ulun nami sa nama gunjungi. Totong di bagasana kalas ni rohan lumubi yak kandos ni rohan. Marhidei nama lo nami si kopi dawang ma saluhut yang ka ulota di bagasan partikianon sa matu dawang gabi matutu jalo sulupan nama tiwa mabu sidohonon nami maksud nami asa balik tama pagabi tumudal hosita doan ari munasu do gabi asal matotok kamu marsipolo luan asa borhak min dapat durung dapat mentong pora-pora dibudi-budian dawang na persormatur sai salpu ma dia mokana lumun seroma akasilas roha asa saat ni sulu masa ditebutian di 300 tahomir dang di bulan nunga sahat nunga di pasar tamu amang sulut nami ima songon ada persormatuan di damang nata holongon saya sahama mutupang gabian saat tepar horasan huhuk ma di pasu-pasu Tuhan nang pemang sulut nami unang pola lebih hamu manortor hohom mahamudi inganam muna huhuk mertamiang duksa anu tuha saatan ne amang sulut ne rapak makoras someta sidok boti masyak kami pada muna moliate gabe jala horas Thank you.
Yesus dahulu kom darah kubokon. Yesus dahulu kom darah kubokon. Dang ala peliaki rodi ilu-iluki. Anak doto di perbadia. Amin. Sayang giat made bata ama mual ni nasa pakirimon. Mangalehon na pula-pul na sumurong tuhita sa luhuna. Saonari sa rodi sa liling-liling na. Hamuali akadongan na hinaholongan. Dibagasa ka porsiaw do tapahima-hima Jesus Kristus Tuhata. Paubahod daging tanah leaon gabe dosod daging na nasangapi. Dibagasan pakirimonon tataruan masuar saunari amata opung Agus Trigono sigotangon tuudian asa disi ibana maradian di bagasad dame paimaro tuhalaho pakeheon akanamate martang yang mahita ali di bata amanami hodo panguluon ala namate dongan namion amanamion opung Agus Tribeno sigotangon porsiado di hahehen ni anakmu jala makirim do ibana di hangoluan na manotong. Palua baimana siang saluhu rato di desa asa ditiki ari kaheoni parsidohot ibana di bagasan hamulyomu. Marhite Yesus Kristus anakmu Tuhan nami debata na mangolu jala na marhuaso rapoko di bagasan hasadaon ditod di perbadia sa rodi sa liling na. Berita naulini Tuhata Yesus Kristus mangihuton na badia Johannes. Madapoton pesta Paskah saat ma Yesus tu Betania. Nunga pola opo puluari si Lazarus di bagasan tanomani di dapot. Alayang gohuta Betania na jono tuhuta Jerusalem tar dua baju do dauna. Torop do hala Yahudi nang manopo si Marta do si Maria. Mangapun nasida siala iboto nasidei. Jadi dung dibagi si Marta nang roh Yesus, lau may bana manom-nomu, jala tinggal di bagas do anggo si Maria. Dunginin na si Marta mama do Yesus. Au disoko ale Tuhan dang tagamo mate ibotoki. Alay no aing pe tong do huboto, lehonon di debata do tuau nasa pangidoamu tu ibana. Gabe do Yesus matu ibana, na hehe do ibotom. Jadi di do si Marta matu Yesus. Olo huboto do. Na hehe do imana siyan kaheoni. Na diari perpudi. Dunginin na Yesus mamad do ibana. Au do hahehe do hanguluan. Na mangulu do na porsia diau. Nang pemate ibana. Jala ganup na mangulu na porsia diau. Na sotu pamate ibana sa leleng-leleng na porsia do hodisi. Dungi di do si Marta matu ibana. Olo Tuhan, na porsea doau. Hodo Kristus anak mi debata, naneng rotu portion. Songoni ma berita ni Tuhan. Jadi dihamu keluarga nami, namar tuhabu ni roha di bawah sakit. Hatani Tuhata nakin nungata kasta tangion, didok nakit isi, gabe didok Yesus mai ketubana. Jadi duduk si Marta matu Yesus, Allah boto do, nah hehe do ibana sian kahion. Jadi dihita damang dainang na saluhu dahita na pungudison. Porsia do hita amat taon na mulak mangulu. O sada suku-suku dihita. Mulo menurut hatani debata di bagas tikyon, amat taon porsia do hita na gabe mulak mangulu. Alay damang do dainang,
Dang daging na mataw pinagabi mangulo. Atong dia do damang do denang ima to dinay. Atong damang do denang dinadadik ko na mataw kita. Haro na nang sipatupot ta dipu-dipu dinya mataw. Na nang sipatupot ta damang do denang dang tangis behita. So nginatan non ingot teba na mangurus. Tangis majoloaw nga maleray ina isala do ina. Atong haro sipatupot ta ina amang tangiyang do amang. Asa gay parjabar amat taon ditangas siya bunda. Jala sa luhut na pinopar ni amat taon. Manay aka ade ka diko sude aka generasi mon. Senggia mahujulan nyarion gabi buru na hasia do anak na hasia ditinggal hon amat taon. Jalan naikon biar mida jauh mangida Tuhan. Sungsongoni pesawati hatani debatan atau luas di parpungat tasa di botarion. Amin. Katur semuse mariti. Nomor nideta nomor tuluraso na pulpito. O Tuhan para siroha, o Tuhan para siroha si parholong bulun. O Tuhan para siroha si parholong boloni, jakodongan nong moding to gumatula bumi. Jakondongan naung mandi toguma tulambung mi. Saya jakon o Jesusi, saya jakon o Jesusi. Saya jakon o Jesusi. Saya jakon oh Jesusi, ay mudarmu mardurusan di hopinor silang. Ay mudarmu mardurusan di hopinor silangi. Imanesa ali Tuhan dosa doho umi. Imanesa ali Tuhan dosa dohot umi. Say sama dosaki, say sama dosaki. Say sama dosaki. Say sama hamuali akadongan tapasa matang yang pangedata tu debata asa takka solong ni rohana tu amat taon nang jumulo modingon nang tuhita sa luhuna apulapulna dihita. Ale debata ama parholong roha say totong madedongan ni ohami marhite asini roham. Tata madongan namion nalaw sirang siya kami jakom may bana dihatuaon na manotong. Martangi ang mahita, tangihon ma, Tuhan tangi ang nami. Alide bata si pangapul na sumurong, hodo paubahon arsa ni roha, gabi halalas ni roha, apuli masih solo ni dongan namion naung modingon, pahehe manasida siyan haholomon ni arsa ni roha. Jala sodak ko mahatiuron di buhim asal tarapul rohana sida. Martangi ang mahita, tangihon ma, Tuhan tangi ang nami. Ale Tuhan dileho ko hodo hosa do angoluan, dibahe ko do hamay tiani gabe buhay ijo tu angoluan na baru. Marhite siya silang ni anakmu Yesus Kristus. Papos marohani sude akada porsea diho ay marhitesian hamatea do di taluhon Kristusi hamateani jala marhitesiani kaheyon na di pasuang hanggoduani martangi ang mahita tangihon ma Tuhan tangi ang nami ali di bata amana sun hinagogo hangoluan na manotongi do halungukok kami. Di si maapusammu nasa iliwilu siya si malolong nami.
Disima kami sude marulupolo di bagasan hatuamu. Marhite Kristus Tuhan nami. Amin. Hamu waliak kadongan mardongat tangiang saunari. Pabor hatot tama amat taot tuinganan na barbudi. Asa maradian ibana di hangoluan na manotongi. Porsiado hita di Kristus nang mate humok kita jalan ng kihi. Laho pasahaton na hangoluan na baru tuaka na porsea. Asa tama jala polin ibana hungot tu hangoluan na manotongi. Tapi spis may ibana marhite aik na beriyo. Ya, tomu jala udurho kamu udurho ma amanamion tujoloni Kristus Tuhan nami. Amin. Saya dijakon Kristus imaho aibana do nama joho sayang dia ma aka suruh-suruan nama Tuhan, lehon maparadianan na manotong jala sayang giat mahati romu manadangi ibana. Ali jaluter si hotang, sirang mahosian hami, borhat mahosian hutam, jalabongo mahotu huta nabadiai. Ima huta Jerusalem namanotongi. Tinggal honommu maru rapartangisanon, jala halasonommu matano na pinargabargagay. Sahak rodi saliling nililing na. Amin. Marid demahita laos ditutup ma. Sonang nai di surgoi dilabung ni Tuhan Yesusi. Sonang nai di surgoi dilambung ni Tuhan Yesusi. Tung sonang di si inganan suadong di si namarsak. Tung sonang di si inganan soadong di si namarsak. Au tarbain maau sahat tu si mangihutot Tuhan Yesus. Au tarbain maau sahat tu si mangihutot Tuhan Yesus. Kalaku cari damai, hanya ku dapat dalam Yesus. Kalaku cari ketenangan, hanya ku temui di dalam Yesus. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Bersama Dia hatiku damai, walau dalam lembah kekelaman. Bersama Dia. Danggat kaya na ini mula sumadabu tutano jala mate. Dung pe mate asa adong perbuena. Saunari neng tapasaha maamat taon tuinganan para diana. Songon Kristus lang kubasian hamatean bumi hehe di bagasan hamiyaw. Songon ni manang amat taon paheon na tuhang uluan na manontong. Martang yang maita. Ali di bata na marhuaso jala para siroha di bagasan tangan mudo hangoluan nang hamateani. Hosad diri do majo amanamion mula tua do pamu di bagasan do ni roha. Naing piak koron nami mapamatang di tanomanon. Alay di bagasan pakiriwan na do pay mahami kahiyon na. Son Kristus nang parjolo hehe siya tonga-tonga ni akanamate. Atong asli maroham di ibana ale Tuhan. Jala jakom may ibana tuapuamu marhite Kristus Tuhan nami. Amin.
tangi yang mahita. Ali Tuhan Yesus Kristus so sadiri don nga bongot tu bagasan ha holoman ni hamatean. Tartanom jalahi hido di biana diari patuluon. Upang yedo hami tuho perbediai matano manon asa amanami naneng sunapun nami dison. Hehirapon ho jala mangolu di bagasan hamulyomu. Pro di saliling dileleng na. Amen. Jamak kamu nama niok tali. Kamu udah siap kan? Kamu tolong tak nak? Lompat dia. Lagi. Nga mangulahi tubuh ho. Siad aik do siad do di perbadia. Halasan mapaskan itu hani. Mila. Mila. Septi. Naik. Dia itu kau nanti. Sayang dia mah hinaden gandang suan saleleng dingolu ni amat taon. Marbungaram mai songon khusus ni bunga-bunga. Siantano do dito pajol mai jala ikut do mulak musai tutano. Saya di talon Kristus to hamateoni jala di pagbaru ma amat tau sianon. Di bagasan ahion ni akahala na umudin. Matu keluarga lah. Taruh perang. Kiri. Oke. Serangan. Jalan pelan. Kalau udah siap sana, kalau udah siap. Keluar. Udah anak-anak udah bisa mundur ya. Udah dia belum? Mundur dulu kau. Jangan dekat-dekat kali. Anak-anak bisa mundur, jangan tidak tengok lagi. Beda, udah naik. Bersiap. Udah. Mau mana? Oke. Udah siap dah. Pan. Enggak tahu. Pelan. Kakinya. Pelan jangan nanti. Margite sian nama buat tada hamonangan ni Kristus. Saya bongot maho Tuhan nguluan nama notong. Di bagasan guarniama doho anak doho tot di perbadia. Amin. Ini tahan situ. Kamu akadongan tatangi ako masanari dongat tahun nang tartanam di son. Ang giya di jak ketuhani ibana di hangaluat do asanangan naman atong. Ali Jesus Kristus nung haridoko, au do kaheheo do hanguluan, na mangoluho na korsia diyaw na suatu pamate ibana sa leleng na. Kupangi do hami tuho, pahehe madongan namyon, jala pauba madaging na leon, gabi do sa daging muna sa hati. Martangi ang mamita.
kanoon, olo doho pagihihon namate. Atong say marlomo ni roha maho mangaler, tudongan namyon hanguluan naman ito. Martangi ang mahita. Ale Jesus Kristus marhite siyan padidioni nunga di perbedeho dongan namyon gabe ruas doho sisiamu atong say marlomo ni roha maho macakon ibana nuangin tutong atongani akan nong pinilili martangi ang mahita Ale Jesus Kristus dung mate sila sarus ditangi si hodo ibana say marlomo ni roha maho mga pusi nasa ilu-ilu siya si malulong nami martangi ang mahita Ale Jesus Kristus niajar ni rohanias ni roham saya dia puli hodo akan amarsa roha kupangi dohami tuho tabay mga porsyon nami do pakiraman nami di holong ni roham anggi atara pu roha nami martangi ang mahita rak magita pasahatot yang naniajar honi Tuhan Yesus Kristus kita. Amin. Saya minum beriang kabarmu, saya pengarajamu, saya sama romani rohani dan Indonesia. Leo mata sadar suarana sikar pari, jasa sama sanami sol pada sanami, bisa lagi akar besar kami. Dungi munak tugiyo kami tuarunjunan, alai bandua kami siapa. Amin. Marhite sian asini rohani di bata say maradian maamat taon do suri akadongan nong mudingi di bagasan dami ni Tuhani sa ro di salireng nilileng na amin di bagasan warnyama do anak do to di perbadia amin Kalaku cari damai hanya ku dapat dalam Yesus. Kalaku cari ketenangan hanya ku temui di dalam Yesus. Tak